Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei he polokalama ni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ʻaho ni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he hoʻatā Pulelulu ʻo e uike kotoa pē. Ko heni foki pea mo Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē, ʻAositelēlia, ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia he ʻaho ni. Pea mo e fakatauange kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, lava ke tau ʻinasi ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei e Faifekau he ʻaho ni, talitali lelei koe Faifekau ki he polokalama ko ia ʻoku ta fakahoko ʻi he ʻaho ni. Mo e fakatauange pē ʻoku lelei pē ʻa e ngaahi ngāue pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku lava ke fuesia mai, pea mei Senē, ʻAositelēlia. Fēfē hake Faifekau, fēfē hake fāmili pea mo e fatongia ʻoku fakahoko pē mei ʻAositelēlia na? Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou lau eni ko e faingamālie, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻene fakahoko lelei ʻa e pongipongi ni ke fakakakato ʻa ʻeta polokalama anga maheni ko ia ʻoku ʻi he tuku atu ʻi he ope. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he maʻu e faingamālie kuo tuku fakaʻatā mai he Laumālie kiate kitaua ʻi he ʻaho ni ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni. Ko e fonua ni ʻoku naʻe laʻā lelei pē ʻa e pongipongi ni, ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi ʻi Toumopuli ʻa e laʻā ʻi mahalo ko e ngaahi konga ʻao pē. Ka ʻi he tuʻu ko ē ʻa e ʻea, ʻoku kei feliuliuaki, ko e taimi pē eni ʻo e feliuliuaki, fetōʻaki ʻa e ʻea ʻi he tafaʻaki fakamāfana mo e tafaʻaki fakaemomoko, pea ʻikai kehe ko e tafaʻaki ia ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ka koeʻuhi ko e fāmili Solo, ʻoku mau kei ʻi he hōtele pē Solo. Ka ko e ongoongo fakafiefia pē ʻo e ʻaho ni ʻoku mālō e lotu mai. Kuo ma fakamoʻoni pea mo e kautaha langa ʻaneafi pea ʻoku kamata ʻenau ngāue ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻapongipongi nau fiemaʻu ke nau pick up ke tolopu ange ki he puha meili, te nau lele mai ʻenau tokotaha ʻo pick up ʻo ʻave ko e foʻi uike ʻe tolu ki he māhina ʻe taha. ʻA e ngāue te nau fai ai. Pea ʻoku ou ʻilo naʻa ke fakafiehua pē foki he ta polokalama uike kuo ʻosi. Pea hangē ange ʻoku tali lotu e Laumālie Māʻoniʻoni he pongipongi ni. Kuo hā mai, kuo hā mai he ko e, ʻe kamata ʻapongipongi e ngāue. Pea ka, ʻa ia ko e fakafuofua ia ki he māhina ʻe taha, uike ʻe taha, ko e mau ʻosi ia mei he hōtele, ka mau foki atu ā. Mate, mautolu ia ko e ngaahi tungaʻi ʻakau pē ʻoku toe kuo ʻosi. ʻOsi mole lau mo e muka mo e meʻa he fuoloa ʻa e puli. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Meʻa fakafiefia ia, Faifekau, ko e mahino mai, ko ena kuo vave taimi ke fai foki ʻapi ʻo mālōlō lelei ki ai. Pea ko ʻetau fakaʻamu foki ia ke fai mo fai ha foki ʻapi. Hangē ko ʻeta faʻa fakapolokalama ki ai, ka ko ena kuo mahino kuo fai fakamoʻoni, kae fai ngāue, kae fai ha foki ʻapi. Taimi ni mahalo ko e loto ke lava mohe lelei atu e toenga ko eni. Ko e ngaahi ke lau ʻaho pē. Ko ia, ko ia Solo. Faifekau, ko e tuʻu he taimi ni he, ko e ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku ou faʻa vakai pē foki ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻi Tonga ʻEiki ʻo tatau pē ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ai. ʻO ko e meʻa mahuʻinga lahi taha pē mahalo naʻe hoko ʻi Tonga he ngaahi uike kuo ʻosi ko e sipoti fakakolisi, naʻa ta talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻoku ou tui kuo ʻosi atu e sipoti fakakolisi, ʻoku tau fakamālō pē, mahalo kapau naʻe ʻi ai pē ha kiʻi feʻitangaki ia mo ha taha naʻa ne kiʻi tolonga atu ha foʻi keke ha tuʻa ha taha. Ka ʻoku hao he ngaahi kē mo e ngaahi fuhu ko ia ʻoku tau faʻa anga maheni ki ai. Ko ʻene ʻalu pē fakakaekai mo e meʻa ʻalu ai pē pea tuku e meʻa pea foki e kakai ki honau ʻapi. Ka nau ō nautolu ki he taʻonga pasi ʻo fuhu ai mo e meʻa. Ko ia, ko ia. Tau fuʻu loto fanongo tautolu ha ngaahi kolisi naʻe ō ki he taʻonga pasi ʻo kē, mahalo ko e niʻihi pē ia, mahalo ko e kapau naʻa nau kē, nautolu mahalo ko e kē ia he ʻalu e tama ko ē ʻo tuʻu mai mo e taʻahine kolisi ko ē, mahalo pea tolonga atu ā. Ha foʻi keke, keke pāpela, talaange ke ʻunu mamaʻo mei ai. ʻAlu ko ē. Ka ʻoku hao ʻaupito he ʻa e tau sipoti Faifekau. ʻOku ou tui pē naʻa ku ʻi ai ha kiʻi fakalaka he taʻu ni. Mei he ngaahi ngāue ʻoku fai he ngaahi kolisi. ʻOku ʻikai ke toe fakahoko e ngaahi foʻi, ʻa e loto ko ia, ko e loto ʻita mo e. ʻO ai pē tamaiki ʻo hoko e kē ʻi he vakai atu ki ai Faifekau, ē? Ko ia. Moʻoni ʻaupito Solo pea kuo tau aʻu pē foki tautolu ki he taimi Solo. Manatuʻi ko e fuʻu taimi lahi eni ia, ko e ʻosi eni ia ʻa e taʻu ʻe ua meimei tolu, ʻa e tau kē pea mo e Convict 19. Pea kuo hoko mai sipoti ia kuo ʻosi, ʻikai toe ʻi ai ha tau ivi kē ʻo tautolu. He kuo ʻosi e taimi ia kē, he ko e taimi ia kē naʻa tau longoaʻa ai mo e ngaahi faingataʻa fakaenatula. ʻO kau ai e pā e moʻunga afi, kau ai e hake ʻa e vai. Pea ko e ngaahi mamahi ko ia, toki fakatokalelei he sipoti, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha loto ia, nonga e loto kotoa. Nonga e loto, moʻoni. Ka kapau te ta fakamāʻopoʻopo, te ta foki pē ki he ʻOtua. Mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke mavahe ia mei he faingataʻa. Ko ia. Moʻoni lahi e Faifekau. Ko ʻene tuʻu ko eni ki he ngaahi meʻa kehe ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke u vakai atu ki Tonga ʻoku te fai ha ngaahi talanoa. Kei tāpuni ʻetau Fale Alea, teʻeki ai ke lava ke fai ha foki e Fale Alea ʻo ngāue, ʻoku ou tui mahalo ʻoku kei nau tatali pē ke nau toki foki ʻi ha māhina, pe ko e mahalo, pe ko e māhina ni, pe ko e māhina ka tuʻu, ke fakahoko ko ē ʻetau patiseti. Kae apart mei he ngaahi meʻa pehē, ʻoku ou tui ʻoku lele lelei pē ngaahi ngāue ʻoku fai ʻe he kakai he fonua, he lava ke tau vakai atu ki ai. Tautautefito ki he ngaahi siasi ʻi Tonga, ʻoku takitaha lele lelei pē ʻa e ngaahi ngāue ʻoku nau fakahoko mei ai. ʻOku ou tui mahalo ʻoku kamata ke mole atu he kakai, ʻe Faifekau, ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko he moʻunga afi mo e hāfua. Ko e meʻa pē naʻa ku fakatokangaʻi au ʻi Tonga ʻi he uike atu he māhina kuo ʻosi he kuo ʻalu ki ai. Naʻa ku fakatokangaʻi ʻe tamahi kakai, ʻe Faifekau, ʻa e moʻui ko ē funga fonua ʻi he meʻa ko eni ko ē he moʻunga afi. ʻA ia naʻa nau talamai ko e foʻi efu ko ē naʻe puhiʻi ko ē he moʻunga afi ʻi Sānuali taʻu kuo ʻosi. ʻOku nau pehē naʻe hangē ia ha faʻahinga faitoʻo foʻou ia kelekele moʻui ʻafaʻafa ko ē ʻa e funga fonua tatau pē heʻenau ngoue, ko e funga, ko e musie, mo e sāfa, mo e meʻa. ʻOku maʻuiʻui ʻaupito mo moʻui lelei ʻa e funga fonua talu e hoko ko ē foʻi fakatamaki. Pea ʻoku ou tui mahalo kuo hanganoa e kakai ai ʻi he ʻaho ni, kuo nau ongoʻi ʻoku fiemālie, kuo nau settle, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha palopalema ʻe hoko ʻi heʻene tuʻu ko ia, Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou kei tui pē ki he Tohi Tapu, Solo. Ko ia. Ko e ngaahi fāliunga ʻo natula ʻoku puleʻi mei he ʻOtua. Heʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa kuo tau anga ki ai, pe ʻi ai ha meʻa kuo motuʻa, kuo tanumia, ʻe taʻe ʻi ai hono ʻuhinga fakafou mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Manatuʻi Solo, ko e foʻi moʻui tatau pē naʻe hoko ʻi ʻIsileli. Ko ia. Ko e taimi pē ko ē kuo hē ai ʻa ʻIsileli, pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻave nautolu, puke fakamālohiʻi, tuʻutuʻuni ki he fili, ke ʻave nautolu ʻo puke fakamālohiʻi ʻo ʻave ʻo fakangāue pōpulaʻi ki Pāpilone. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau lau moʻui he fonua mo e koloa mo e matelie. ʻOku tau lau moʻui hotau laumālie. Sai, kapau ko e tuʻunga ia puna ʻa e moʻunga afi ko e hā mai ai e toʻulu ʻa e fua e fonua mo fakafoʻou e fua e fonua. Solo, ko hono fakamahino ia he ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tokanga ki he moʻui fakalaumālie. Mate fakalaumālie, kae toʻulu fakamatelie. Kau fakafoki atu Solo. Mālie ʻaupito, mālie ʻaupito Faifekau ʻa e faʻa taimi ʻoku faʻa fai ai ʻa e vakai. ʻOku ou tui mahalo ko e taha ia e meʻa Faifekau ʻoku makehe ai ʻa e polokalama Fafangu ʻo Saione ʻi he ngaahi polokalama ʻoku faʻa hoko he taimi lahi. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga, ʻoku meimei ʻoatu ʻe he polokalama ʻa e anga e vakai mei he tafaʻaki fakalaumālie, tafaʻaki e folofola, ʻo fakahoa atu ki ai. Malava pē ia ko ē ke ʻosi meaʻi pē ko ē, ʻoku lahi pē ngaahi polokalama ʻoku hoko e ngaahi meʻa ʻi Tonga, ʻoku fai e vakai fakaako ki ai, fai e vakai fakapolitikale he ngaahi polokalama lahi. Ka ko e ʻuhinga ko e tafaʻaki e folofola ʻoku mahuʻinga. Tau pehē ko e tafaʻaki mahuʻinga taha ia ke fakapapauʻi ʻoku tau toe maʻu pē mo e tafaʻaki ko ia. Ko ia ʻoku lahi taha ia hono ʻoatu ʻe he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ʻo hangē ko ia ʻoku ke fai ki ai e fakatalanoa. Kae kehe, ʻe Faifekau, te u hoko atu muʻa ki heʻeta polokalama ko ē ʻaho ni. ʻA ia ko e polokalama ko ē ʻo e uike kuo ʻosi naʻa ta talanoa ai ki he tohi ko ē ʻa Kalētia. Naʻa ta talanoa he tohi ʻa Kalētia ʻosi ʻaupito pē ia ʻi heʻeta polokalama ko ia ʻo e uike kuo ʻosi. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou kole muʻa ke ta hiki ki he tohi ʻa ʻEfesō. ʻA ia ko e te u hanga fakafoki atu kiate koe, ke ta hiki ki he tohi ko ia, ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻe ʻosi pē mo e tohi ʻa ʻEfesō ʻi he ʻaho ni. Mālō Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou tui tatau pē mo koe, te ta ʻosiki pē ʻa e tohi ʻEfesō ʻi he ʻaho ni, he ko e foʻi vahe pē ʻe ono. Ko ia. ʻA ia ko e vahe ʻuluaki pē, 2, 3, 4, 5, 6. Pea ʻosi leva pea mo ʻEfesō. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai e mahuʻinga, fakatokangaʻi ʻe Solo naʻe ʻi ai ʻeta ngaahi polokalama faʻunga ʻo e kamakamata e polokalama, pea naʻe ʻi ai ʻeta polokalama ai naʻe faʻa toutou heʻaki atu, te ta hanga tā, te ta langa ʻa e konisitūtone. Ka te ta langa mei he folofola. Pea kamata leva ʻeta unu ʻa e ngaahi lea mahino ʻoku ʻulungaanga ia, ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. ʻA e fai, ʻa e tauʻatāina, ʻa e ʻofa, ʻa e faitotonu, ʻa e, ta hanga leva ʻo leleʻi mai e ngaahi foʻi alanga fale ko ia. ʻOsi pē ko ia, ta foki leva ki he Tohi Tapu, ʻo ta hanga leva ʻo ʻomai e ʻuhinga naʻe feinga mai ai e ʻOtua ki ʻIsileli. ʻI he meʻa pē ʻe ua, ko e kelekele pe ko e ui ko e fonua. Fonua mo e tangata. Pea ʻosi pē ko ē pea ta lele mai ai pē ko ē ki he vahe lalahi ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea ta haʻu leva ʻi he vahevahe ko ē Fuakava Motuʻa. Teʻeki ai ke ta ala taua ki he kakano ʻo e ʻū vahe ʻi loto he Tohi Tapu. Pea ʻosi ko ē pea ta haʻu pē ko ē ʻa ʻosi, pea ta haʻu leva ki he Fuakava Foʻou, ʻo ta haʻu leva ʻo leleʻi mai ko eni Fuakava Foʻou. ʻOku ʻuhinga ʻeta lele ai, ko e ʻuhinga koeʻuhi ko ʻene iiki, iiki ange fanga kiʻi vahe ʻosi ngofua. Ka ta toki foki leva ʻo palau mai Fuakava Motuʻa. Sai, ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni hangē ko e kamataʻanga ʻeta polokalama kuo ʻosi ʻa Kalētia ʻi he uike kuo ʻosi, pea naʻa ta sio ai ki he tafe mai Solo ʻa e mahuʻinga ʻo e tokāteline, foʻi lea ko e tokāteline. Naʻe, koeʻuhi he ko e ola e ngāue fakamisinale ʻa Paula, naʻe fakatefito mei he mahino ki he kau tauhi ʻotua ʻaitoli mo e kau hīteni, ʻa e polokalama ʻoku malangaʻi ʻe Paula ko e tokāteline ʻo e pekia mo e toetuʻu mo e hākeakiʻi ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo ta ʻi he tohi ʻEfesō, pea ʻoku ta toʻo pē ʻa e ngaahi Solo, ʻoku ou toe fakamanatu atu e mahuʻinga. Ko e maama e Tohi Tapu ʻe fakatefito ia ke te mahinoʻi ko e lea ʻa hai, taimi fē, ʻave ki fē, ko e hā e kaveinga ʻene lea, ko e hā e palopalema, ko e hā e meʻa ʻoku taumuʻa ki ai, pe ko e supiesi ʻene meʻa. Ko ʻene maama pehē Tohi Tapu Solo. Naʻa ku ʻosi fakalave atu Solo fakamolemole, ka ta kiʻi piliote ai kau fakalave atu e meʻa ko eni ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e heʻaki ko ha tala hanga mai pe ko e ʻuhinga ko ha pōlepole, ka ko ʻeku ʻuhinga, koeʻuhi he ko e ui ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he motuʻa ni. Pea naʻa ku faiako ai he Tohi Tapu ʻo tō e ʻofa. Ko e tō ko ē ʻa e ʻofa, ko e foʻi meʻa ia ʻoku fai he mahino. Ko e tangata faiako mahino, te ne lava ʻo ne hanga huaʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe tō ia he ʻaho 8 ʻo ʻEpeleli 1996 ki he ʻaho 14, ki he ʻaho 14, ʻa ia ko e māhina ia ʻEpeleli pea mo Mē, ʻaho 14 Mē, 1996, ʻo tupu ai ʻa e siasi ko ia ʻoku ui ko e siasi ʻo Hepisipa. Pea, kae kehe, ko ʻeku lave ʻaku ki ai ko hono ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻo ʻeta polokalama. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia ki ha kakai. Koeʻuhi naʻa nau nofo pē nautolu, focus pē nautolu, ko e hā e lau e veesi ko ē he Tohi Tapu, ko e hā e veesi. Ka ko e Tohi Tapu ia ko e tohi hisitōlia, ʻikai ko ia Solo. Ko ia. Naʻe ʻikai ke pehē ke tō mai ha meʻa ia ko ha tuputupu lea fonua. Ka ko e meʻa kotoa pē naʻe hakau pea fonua. Ko e meʻa kotoa pē naʻe ʻaneafi pea lolotonga pea kahaʻu. Pea kapau, ko e meʻa kotoa pē ia ʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ia, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo taimitēpileʻi e meʻa kotoa pē. Pea ko ʻene tokotaha ko ē ʻe mahino ki ai ʻoku taimitēpile ʻene moʻui mei he ʻOtua, te ne ʻilo pē ia e taimi ke fakaholoholo ai ke mate. Ko ia. Te ne ʻilo pē ia e taimi hono mālohinga ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke fai ʻa e ngāue ko ia. Solo, ko e taʻu 73 eni. ʻOku teʻeki ai ke fakahā mai ʻe he ʻOtua haku taimi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakavavevave ai. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ou tui, kuo u ʻosi tuʻu au he matapā pe ko e loka ʻo mate. Ē Solo, ka ʻoku ou kole pē ki he ʻOtua, ʻoku ou tangi pē ki he Laumālie. Kuo u ʻosi, Kuo ʻosi maau au. Koeʻuhi he ko e meʻa ʻoku fai he taimi ni, kuo ʻosi taimi ke u mālōlō, ka ko e ʻuhinga ko e fakavavevave he toe siʻi e taimi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lave ai. Ko ʻeku lave pē ki ai Solo ko e fakafiehua pē he ta polokalama. Sai ke na foki ki he polokalama. Ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, ʻi he Fuakava Foʻou, ʻi he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga e tohi ʻEfesō, ko e sino ʻo Kalaisi. Sio ko e foʻi meʻa ia ʻoku ui ko e tokāteline Solo. Ko e tohi ʻa Paula ʻo fakamatalaʻi ki he kakai ʻo e kiʻi siasi ʻEfesō ʻa e sino ʻo Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia, pe ko e tefito ia ʻene fokotuʻu siasi, ke ʻilo he kāingalotu mo nau ako, ko e sino ena ʻo Kalaisi kuo aʻu atu kia kimoutolu. Ko e ʻuhinga ia tohi ʻEfesō. Ko e sino ʻo Kalaisi. ʻOku faʻo ai e ongo foʻi meʻa lalahi ʻe ua Solo. ʻUluaki, ko e tohi naʻe fai ʻe Paula. ʻA ia hā pē ia ʻia ʻEfesō vahe 1 veesi 1, pea mo ʻEfesō vahe 3 veesi 1, ko e ongo foʻi veesi ko ia ʻe ua, ʻoku na tala fakapatonu mai ai, ko Paula pē naʻa ne fai e tohi. Pea ko hono ua, ko e fatu ʻa e tohi mo hono taimi. Naʻe fatu e tohi ʻi he taʻu 62 TS, hili ʻa e pekia ʻa Kalaisi mo ʻene toetuʻu, pea ʻosi e taʻu ʻe 62 mei ai, pea ko e toki fakakaukau ena ke fatu e tohi. Naʻe fatu e tohi lolotonga ʻa e ʻuluaki nofo pilīsone ʻa Paula ʻi Loma. ʻOku ʻi ai e foʻi tohi ia ʻe fā ʻe Solo ʻi he Fuakava Foʻou, ko e tau sio ai ki he helohelo ʻa e tangata ongoongoa ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻOku aʻu ai ki heʻene taimi nofo pilīsone he tautea, ʻoku ʻikai toe ʻi ai haʻane meʻa kehe ʻana ʻe fai, ka ko e fai tohi pē ʻo tokoni ki he ngaahi siasi. ʻA ia ko e siasi Kolose, siasi Filipai, tohi kia Filimone, pea mo e tohi ko eni ko ʻEfesō. Kātoa e foʻi fā ko ia, ko e fai kotoa e ʻū tohi ko ia ʻo ʻave ki he ngaahi siasi lolotonga ʻene nofo pilīsone. Ko e mahuʻinga ia ʻo e tohi ʻEfesō. He ko e fai e tohi mei loto pilīsone. ʻOku ʻi ai e ngaahi, ko e toenga e ngaahi tohi kehe, naʻe fai ia mei Kolinitō, kui ai ʻa Paula, ʻave ki ʻEfesō, pe ʻEfesō, ʻave ki Filipai. Ko e foʻi tohi pē ʻe fā naʻe faʻu ʻe Paula ʻi heʻene fai tohi angatonu mei pilīsone. Pea, ʻi he hili e taʻu ʻe 10 ʻa hono fokotuʻu e siasi ʻEfesō, pea toki ʻaʻahi atu ʻa Paula. Sio ki he foʻi ʻaʻahi ʻa Paula naʻe tuʻo tolu ki ai. Tuʻo tolu ki ʻEfesō. ʻAlu pē, manatuʻi ko e tuʻu ko ē ʻa ʻEfesō, tuʻu ʻa ʻEfesō ia ʻo hanga ki ʻĒsia. Ka ko e tuʻu ʻa Kolinitō, tuʻu ia ʻo hanga ki Kalisi. Pea ko e tuʻu ko ia ʻi Loma pē, he vāhenga Loma pē. Pea ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e ongo kolo, ko e ongo kolo ia ko ē naʻe fepikitaki ko ē, ʻe ai ko ē ʻa e hala mei hahake ki hifo, ʻa ē naʻe fai ai e fefakatauʻaki, ʻo tupu ai e tuʻumālie ʻa Kolinitō, Solo. Pea tafe atu e angahala ko ē, ʻa ē ʻo e kolomuʻa, ʻa ē naʻe ui ko e nofo faka-Kolinitō, hangē ia ha nofo faka-Suva heʻetau lea Tonga. ʻIkai ke toe mahuʻinga e mali ia, ko e uhouhonga ia ʻo e fakausausa ʻa Kolinitō. Manatuʻi, tafe atu leva ki he kaungā, ko ʻEfesō pē eni ʻoku hanga mai. ʻO maʻu e angahala tatau ʻi Kolinitō pea mo ʻEfesō. Pea ko e ʻuhinga ia e tohi ʻa Paula, ko eni ko ē naʻa ne fai ko eni ko ē meʻa. Pea ʻikai ngata ai, ko e siasi ko ia ʻi Kolinitō, naʻe mahino ʻaupito e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Paula. Naʻe tokanga Paula ke fakafaikehekeheʻi ʻa e lotu muʻa, pe ko e lotu hīteni, pea mo e lotu fakakalisitiane, ke hanga ʻe he pekia, mo e toetuʻu, pea mo e hākeakiʻi ʻo Kalaisi, ke lava ʻo fakamavahevaheʻi ʻa e ongo siasi, kae lava ke ʻilo hona ola, ʻoku ola kovi mo ola tamaki ʻa e siasi ko ia, ʻa e siasi ko ia ko ē naʻe kamata mai mei ai ʻa e siasi, ʻa e ngaahi siasi faka-Siu, pea mo e siasi ko ē faka-Kalisitiane. Ko e ngaahi meʻa lalahi ia ʻo e tohi ʻe Solo. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻe hoko leva e ngaahi meʻa, naʻe hoko leva e ngaahi meʻa ko eni ʻi he anga ʻenau tuʻu ko ē ʻa Kolinitō. Ko e siasi ko ia, ʻa e siasi ko ē ʻi ʻEfesō. Ko e ngaahi, ʻi ai e ngaahi foʻi lea mahuʻinga ʻaupito naʻe toutou heʻaki ʻe Paula ʻi heʻene mahuʻingaʻia heʻene tuʻu fakakalama ko ē ʻi heʻene faitohi. Foʻi lea ko e ʻia, ʻia. ʻA ia ko e ʻia Kalaisi, ʻia Kalaisi, ʻia Kalaisi. Tuʻo 93 ʻi he kiʻi tohi pē ko ena ʻEfesō. Tuʻo 93 ʻene ngāueʻaki ʻa e ʻia Kalaisi, ʻia Kalaisi. Mo e foʻi lea ko e kelesi. Naʻe tuʻo 12 ʻene heʻaki e foʻi lea ko e kelesi. ʻA ia ko e ngaahi tefitoʻi lea eni naʻe feinga Paula ke ne fakamatalaʻi ʻaki ʻa e mahuʻinga mo e loloto e tokāteline ʻo e pekia mo e toetuʻu mo e hākeakiʻi ʻo Kalaisi. Pea mo e foʻi lea ko e sino, sino ʻia Kalaisi, sino he Tamai, sino ʻia Kalaisi, sino he Tamai. Pea mo e foʻi lea ko e ʻalu. Kātoa, kātoa ko ia, tuʻo valu ʻene heʻaki. ʻA ia ko ʻene mahuʻingaʻia pē ʻa Paula ha foʻi kalama, pe ko ha foʻi lea, ke ne fakamatalaʻi, ke fakafepakiʻi ʻa e foʻi tui fakahīteni, pea ne toutou repeat, koeʻuhi ke ʻita e kāingalotu. Koeʻuhi he ko ʻenau ʻita te nau lava leva fakakaukau. Pea kapau ʻe ʻai atu pē ka nau mohemohe pē ʻatamai noa pē. He, ka malanga atu ʻa Paula ʻoku sio atu ʻoku kuikui pē kinautolu hangē ko ʻenau mohe ʻoku ʻikai ke nau tokanga ai. Hanga leva ʻe Paula ʻo toutou heʻaki atu, hangē haʻanau kilisi ʻaki ʻa e Kalaisi, ʻa e Kalaisi, ʻa e Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lahi pehē ai. Tohi ʻEfesō, foʻi lea ʻia Kalaisi ʻe tuʻo 93. Pea ʻikai ngata ai ʻe Solo, ka ko e, nau lave atu foki ki he foʻi ʻipiseli ko e lolotonga ʻe fā, pea mei meʻa. ʻA ia ko ʻEfesō, ko Kolose, ko Filipai, pea mo Filimone. Kātoa e foʻi tohi ko ia. Sai, ta foki mai ʻe Solo ki he ʻū vahe. Vahe ʻuluaki, ko e kakano eni hono vahevahe lalahi, pe ko hono ʻanalaiso, ki he kongokonga lalahi ʻo e foʻi vahe ʻe ono. ʻUluaki, ko e vahe ʻe tolu kimuʻa, ʻoku ne fakamatalaʻi e tokāteline. Foʻi vahe ʻe tolu kimuʻa. Vahe ʻuluaki, vahe ua, vahe tolu. Fakamatala tokāteline. Vahe ʻe tolu ko ē kimui. Manatuʻi, naʻa ku tala atu vahe pē ʻe ono, ē? Ko ia. Vahe tolu kimuʻa, fakamatala fakatokāteline. Vahe tolu kimui, fakamatala ia ki he angamaʻa, mo e ʻulungaanga, pea mo e tauhi ʻo e siasi. ʻA ia ʻoku lave leva ai, ʻa ia ko e vahe ia ʻe tolu kimui. Fakamatalaʻi e ʻulungaanga ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko e lotu fakakalisitiane, ko hono ʻulungaanga ke maʻa hoto ʻulungaanga. Pea ko hono ua, naʻa ne hanga fakamahino ai ʻa e meʻa ʻoku totonu ke nau fai. Ko e fakatomala, pea nau tafoki, pea nau fakamolemole, pea ʻunu ke mavahe mei he hīteni, mo e fakapoʻuli, mo e angahala. Kae mahino, kuo fanauʻi foʻou ʻenau moʻui. ʻOku hā ia ʻia ʻEfesō vahe 1 veesi 1 ki he 23. Ko e taha, ko e fakalahi ʻo e fakamatala ko ē ki he misiteli ʻo e ui ʻo e Senitaile ke nau kau mai ki he monūʻia fakakalisitiane. ʻAsi ia he vahe 2, Solo. Ko ia. ʻI he tohi vahe, ʻi he vahe 2 ʻEfesō, ko e hanga ʻe Paula fakamatalaʻi ʻa e faʻahinga misiteli. Faʻahinga meʻa ia ko ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa angamaheni pe fanauʻi mai. Ke lava ke tau tui, ko e meʻa ko ia naʻe ʻuhinga e meʻa ko ia mei he meʻa ko ē. ʻUhinga e meʻa ko ia, meʻa ko ē, mei he meʻa ko ē. Ko e foʻi misiteli. ʻA e hoko mai ʻa Kalaisi pea mo ʻene foʻi ʻofa feilaulau. Naʻa tau toki ʻohovale pē tautolu he lolotonga ʻetau fai angahala, kuo haʻaki mai fuʻu foʻi fakamolemole mo e ʻofa. ʻIkai ko ia, Solo? Ko ia. Ē. ʻA ia ko e vahe 2 ʻoku ne fakamatalaʻi e misiteli. Pea hanga leva ʻe Paula fakaʻuhingaʻi e misiteli ko ia. ʻA e hoko mai ʻa e ʻOtua ko e Laumālie, mo e foʻi misiteli ʻene hoko fakalaumālie mai, lolotonga ʻoku moʻui ʻa māmani he matelie. Pea ʻosi pē ko ia pea fakamatalaʻi leva ʻe Paula ʻi he tohi ʻEfesō vahe 2 veesi 1 ki he 22. Ko e taha, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e fetuʻutaki ʻa e kakai Kalisitiane mo e ʻOtua, mo e fakakau ʻa e tangata, ʻa e tangata takitaha mo Kalaisi, pea ke nau takitaha ʻilo hono ui mei he ʻEiki mo honau ngaahi fatongia. Solo, ko e meʻa eni ʻoku pulonga ai e kosipeli. Tokolahi pē kau toketā Tohi Tapu ia. Tokolahi pē mo e kau ako teolosia ia. Tokolahi pē mo e kau ʻilo loloto ia ʻo e folofola. Ko e meʻa ʻoku mamaha taha, pea ko e meʻa ʻoku pakupaku he foʻi moʻui fakakalisitiane ʻa e kau Kalisitiane ʻo e ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ko ʻene taʻeʻilo hono ui. ʻE Solo, ʻoku ui koe. Pea ʻoku ui e taha kotoa pē. Tokotaha kotoa pē ʻoku fanauʻi mai ki māmani, ko ʻene hūfanga he fakatapu, ko ʻene fanauʻi mai pē ha pēpē, kuo ʻosi haʻu fakataha pē ia mo hono calling mei he ʻOtua. Pea ʻoku mālie e calling ko ia, ko e foʻi calling ko ē ʻa e ʻOtua ki ha tangata, ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku mole ai ʻa e mahuʻinga e ui, ko e ʻikai ke tau ʻilo ko fē taimi totonu ʻoku ʻomai he ʻOtua ke kamata e hoto ui. Ka ke fakatokangaʻi e meʻa ko eni Solo. Heʻikai lava ha tangata ke ne ʻilo hono ui ʻo kapau heʻikai ke nofo ki he Tohi Tapu, pea ne toutou fakafehuʻi ki he ʻOtua, ko e hā koā hoku ui? Ko e hā koā e meʻa ʻoku ke finangalo ke u fai? ʻE Solo, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ʻo e tafulu. Ko e ʻOtua ia ʻo e fakamoʻui. Pea ko e taimi ko ē ʻoku te talanoa ai mo e Laumālie, ʻoku ʻi ai hono faʻahinga ifo makehe ʻona Solo. Ko hono ʻuhinga eni. He ʻoku te lea atu kita he toki ʻatamai nounou. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ne hanga ai ʻo falō hoto ʻatamai ki heʻene ʻuhinga fakalaumālie, te toe ongoʻi kita ʻoku te mate he mā. He tā ko e kiʻi meʻa ia, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻoku tokangaʻi ki ai, ka te nofo kita fakakaukau ke te tānaki ha ivi, ke mo ha taʻu lahi e taʻu ʻe 30 ke ngāueʻi ai. Pea maʻu pē ʻOtua ia ki foʻi miniti ko ē, sekoni ʻe 1 kimuʻa, ʻo hangē ko e tala fakavīsone. Ko e mahuʻinga ia e tala fakavīsone Solo. Ke mahinoʻi he tangata hono ui, pea ne ʻilo. Kae kehe ko ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko e foʻi meʻa ko ena ʻoku ʻasi ʻi he fakamatala ʻa Paula ki he kau Kalisitiane, ke nau nofo ki he misiteli ʻo e ʻOtua, ʻo fakafehuʻi ki he ʻOtua honau ngafa ngāue, kae lava ke hanga he ʻOtua ʻo tala mai honau ui. Honau ui totonu. ʻOku tau tautolu ʻo ʻoho e meʻa kehe. Pea ʻi he taimi ʻe taha, tau toki ō pē tautolu ʻo fai e meʻa ko ē, ʻo toki mahino mei ai, tā ko hoto ui ē. Ka naʻe ʻikai ke te taumuʻa kita ki hē. Ko e taha, ko e tau laka ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua, pea mo e hāʻeleʻanga ʻo Kalaisi. Ko e fuʻu foʻi monūʻiaʻanga ia ʻo māmani Solo. Hotau taimi ʻaho fanauʻi, ko hotau ʻaho ko ē hotau pekia, ko e foʻi vahaʻa taimi ia ʻoku tau ako laka ai pea mo e ʻOtua. Pea ko e tau ako laka mo e ʻOtua, taimi kehekehe leva ʻa e fetaulaki ʻa e tangata mo e fefine pea mo hono ʻOtua. Fetaulaki he taʻu 10. Fetaulaki ʻa Samiuela pea mo hono ui kei siʻi. Fetaulaki ʻa Paula pea mo hono ui kuo matuʻotuʻa, ʻosi ʻene lao ʻana, ʻosi ʻene ako lao, loea. ʻOku kehekehe ui ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula, fakatokangaʻi Solo, ʻa e loloto ʻa e meʻa ʻoku ʻalu atu ʻa Paula ke hunuki ʻi he siasi, ʻoku ui ko e siasi fakakalisitiane, ke liliu kinautolu pea pae mai nautolu mei he nofo maumau taimi mo nofo taʻeʻaonga, ke nau haʻu ʻo ngāueʻi honau ui, he ko e ui ʻa e ʻOtua ki ʻoku fai ki he tangata kotoa pē. Ko e taha, ko ʻenau fakatapui ki he ʻOtua ʻenau ngaahi ngāue, ʻio, ʻenau ngaahi ngāue kotoa pē, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻa e husepāniti, mo e uaifi, pea mo e fānau, pea mo e mātuʻa, pea mo e pōpula, pea mo e tauʻatāina. Kapau te ke fakatokangaʻi hifo ʻia ʻEfesō vahe 6, ʻe Solo, ʻoku maʻuloto he kau leka, ʻa e fānau mou talangofua ki hoʻomou mātuʻa, kae lōloa homou ngaahi ʻaho. Ko ia ena ʻoku talanoa ki ai e vahe ko ena, sio kuo tau ʻosi aʻu hifo taua ki ai. Pea ko e fakaʻosi leva, ko ʻEfesō vahe 6 veesi 10 ki he 24. ʻA ia, ko e tō e akonaki, pea mo e tenga moʻui naʻe feinga ʻa Paula ke tōʻi ke moʻui he siasi, ke nau tui ʻa e teunga tau ʻo e ʻOtua, he ko honau maluʻanga mei he kovi mo e fili, mo e tēvolo pea mo māmani. ʻEfesō vahe 6, veesi 10 ki he 24. Manatuʻi e potu tohi ko ia, faʻa toutou heʻaki he kau malanga, kau faifekau, kāinga lotu, nau ngaahi lea he meʻa, ke mou ʻai ʻa e noʻo, ʻai homou kofu tau, ʻai ʻa e leta, ʻai ʻa e tatā, ʻai ʻa e sū, ko e topuvaʻe mo e toʻo mo e folofola, ko e heletā, pā, ko e fakamelino. Kātoa, kātoa e teunga ʻo e sōtia Loma. Hanga ʻe Paula toʻo mai ʻo ne hanga ʻo fakatātaaʻi ʻaki ʻa e tangata sōtia Kalisitiane, ko hono maluʻanga ke ne tui ki he teunga kakato. Taimi ʻe taha Solo tau tui ki he meʻa ko eni, ʻō, ko e meʻa ʻafu, ʻe hā, pea toʻo pē hoto sōtia ʻota, pea te kiʻi kofu lōtaha pē ʻo fai ʻaki ʻete meʻa. Tā ko ē ko e fetaulaki ia mo e tēvolo. He ʻoku nofo pē tēvolo ʻo fakasio. Pea ko e palopalema ia e lotu he ʻaho ni. Palopalema e lotu he toe ʻi ai e ʻuhinga ia faka-Uēsite ia ʻa e kau Kalisitiane, ʻoku nau pehē nautolu ʻikai. ʻOku ʻikai ko e lotu ia ko ha meʻa te ʻai ia ke teunga. Ko e tangata lotu tui ho teunga kakato. Pea kapau ko ha faifekau ko e ʻai e kolosi, ko hono ʻuhinga he ko ho maluʻanga ia. Ka ke ka lea, pea ʻi ai ha taha ʻe lea mai, ka koeʻuhi ʻoku ke tui e kolosi. Pea ʻoku mahino leva ʻoku ʻikai ko e kape mai kia koe, ka ko e kape ki he kolosi. Ko e ʻuhinga ia Solo, ʻa e motuʻa ni ʻoku ou, ko ʻeku maʻu ia meia ʻIkani. Ko ʻeku maʻu ia meia ʻIkani, ʻa e ʻIkani Taliai. ʻA e foʻi mou tui homou teunga kakato pea haʻi homou hekesi. Ko hono ʻuhinga he ko e monga angahala ʻoku tau feʻao mo tau tui holo. Kae kehe, ko e talanoa fakakātoa ia ki he ʻEfesō vahe 6 ko e fakaʻosi ia. Solo kau tuku atu ai pē ʻeta kiʻi potu tohi, ē? Ko ia. Ke ta fakaʻosi ʻaki. ʻA ia ko e potu tohi ʻuluaki, ko ʻEfesō vahe 1 veesi 1. Tuʻu ko Paula ko e ʻaposetolo ʻa Kalaisi Sīsū. ʻI he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ʻeku tohi ki he kāingalotu ʻoku nofo ʻi ʻEfesō, ʻa ia ʻoku nau tui. Fakamamafa ʻa Paula ʻene tohi, ko ʻene tohi ke ʻave ki he kāingalotu ʻi ʻEfesō, koeʻuhi ko e anga ʻenau tui, fakamālohiʻi ʻenau tui kia Kalaisi. ʻEfesō vahe 2 veesi 8, he ko e kelesi pē ʻoku mou moʻui mei ai. Ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. ʻIo, naʻe ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki mei he ʻOtua, naʻe ʻikai tupu pea mei ha ngaahi ngāue, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha taha ʻe faʻa pōlepole. Solo, ke manatuʻi e potu tohi ko ena naʻa ke fehuʻi mai he taʻe uike kuo ʻosi. Ko ia. Naʻa ke fehuʻi mai pea naʻa ku tali atu e foʻi potu tohi ena. Naʻa ku tali atu, ko e ʻuhinga ia ʻa Paula, ʻoku tau moʻui tautolu he kelesi, ʻoku ʻikai tau moʻui tautolu he tui mo e ngāue. ʻA ia ko e naʻe fepaki ai ko ē mo e fefine he ako Tohi Tapu. Ko ia. Ko e taha ko ʻEfesō vahe 2 veesi 13, ka ʻi onopooni ʻia Kalaisi Sīsū ko kimoutolu naʻe mamaʻo. Naʻe mamaʻo muʻa ne fakaofiofi ʻaki kimoutolu e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Solo, ko e moʻui ke tau ʻoua naʻa tau māvae mo Kalaisi. Pea ʻe toki toʻulu e meʻa kotoa pē ʻoku te fai. Ka te lea, ka te lotu, ka te malanga, ka te pisinisi, ka te ako, ka te sipoti, ko e hā pē ha meʻa ʻo e māmani te te fai, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻoua naʻa te māvae mo Kalaisi. Ko e taha, ko ʻEfesō vahe 2 veesi 14. He ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e ua ke taha, ʻio naʻa ne holoki ʻaki hono kakano ʻaki ʻa e ʻā vahevahe. ʻA ia ko e feʻiteʻi tangi mo e fakakaʻanga ʻo e lao fekauʻaki, ʻa ia ko e koto tuʻutuʻuni. Fakamahino ʻe Paula hena mahuʻinga ke tau mamafa, ko hotau fakamelino naʻe fai ʻaki ia e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e lao, ko ia ʻoku tupu mei ai ʻetau feʻiteʻi tangi mo ʻetau longoaʻa mo ʻetau fakaʻuhinga. ʻEfesō vahe 3 veesi 14. ʻIo, koeʻuhi ko e meʻa ko ia, ko e meʻa ko ia ʻoku peluki ai hoku tui ki he Tamai. ʻA ia ʻoku tau hingoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. ʻEfesō 4:32, ka mou angaʻofa muʻa ʻi hoʻomou feangai mo manavaʻofa, pea mou fefakamolemoleʻaki, ʻo hangē foki ko e ʻOtua naʻa ne tomuʻa fakamolemole kimoutolu ʻia Kalaisi. Ko e kole ena ʻa Paula ki ʻEfesō. Pea ko e kole ia Solo ʻeta polokalama maʻa Tonga. Ko e kole eni ia, tukuange Paula mo ʻEfesō ka kole eni ia ʻa taua ki Tonga. Te ta hanga leva lau atu e foʻi potohi ko eni ʻo kole fakamolemoleʻaki ki Tonga, ʻo pehē, ko ʻeta kole eni ki Tonga he polokalama. Ke mou angaʻofa muʻa, ʻo mou feangai mo manavaʻofa, mo mou fefakamolemoleʻaki. ʻO hangē foki ko e ʻOtua, naʻa ne fakamolemoleʻi ʻa kimoutolu ʻia Kalaisi. Pea kapau ʻe lava ʻa e fakamolemole ko ia ʻia Kalaisi, pea toki fika ua leva ʻa ho kaungā fononga. ʻEfesō vahe 4, veesi 11. Pea foaki pē ʻe ia ha niʻihi ʻoku ʻaposetolo, ha niʻihi ke palōfita, ha niʻihi ke ʻevangeliō, ha niʻihi ke tauhi mo faiako. Ko e ngaahi lakanga ni kotoa, ʻoku ʻikai tupu ia mei ha mafai ʻo ha ako, pe ko ha poto, pe ko ha fekumi fakaʻatamai, ka ʻoku tupu ia mei he ʻOtua tokotaha pē, ʻa ʻene fakanofo ʻa ha palōfita, pe ko ha ʻevangeliō, pe ko ha faifekau, pe ko ha palōfesa, pe ha toketā, tā ko e huʻu kotoa pē mei he ʻOtua. Tāpuneʻaki leva ʻEfesō vahe 5 veesi 18, pea ʻoua te mou konā ʻi he uaine. He ʻoku ʻi ai ʻa e fakalusa ai ʻi he fai pehē, ka ke fakafonu kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie ʻo mou fealēleaʻaki ʻa e ngaahi saame, hiva pea mo e fakafetaʻi. Solo, ko e palopalema eni ho kau muimui ʻo e lotu fakakalisitiane he ʻaho ni. Nau toʻo mai ʻenautolu ʻoku fakaʻotua pē ʻenau inu. ʻOku fakaʻotua pē kai lahi. ʻOku fakaʻotua pē ʻa e kava Tonga. Ko e folofola, ʻoku ʻikai ke maʻalifekina ha meʻi angahala, pe ko ha meʻi efu ai. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke hangē ko e sio ʻa e tangata. Ke sio ʻi tuʻa he kakano, sio he ʻatamai he poto, sio he tōtuʻunga fakaʻeiki, ko e sio, mo e vakai ʻa e ʻOtua, ʻoku maʻalifekina pē ha loto ʻoku maʻa ʻasinisini, pea lava leva ke ne ʻomeia ʻa e tangata ko ia ke fou ai ʻene vīsone mo ʻene talafekau, ko hono ʻuhinga he ʻoku maʻa hono ʻatamai, hono loto, hono laumālie. Ko e kava mālohi, ko e tama fakamaumau meʻa, Solo. Pea ʻoku ʻikai pē ke u falala au ki he puleʻanga Tonga ʻoku nau fai e meʻa ko e fakainuinu. Solo, ko e fonua lotu. Fiemaʻu e Tohi Tapu ki Fale Alea. ʻIkai fiemaʻu e ʻosi pea fakainuinu, fakainuinu. Tēvolo lahi, angahala lahi. Ha tangata ʻoku ne ngāueʻaki ke fakatonuhiaʻi ʻene tui fakaʻotua, pea ʻaki ha meʻa ʻo e matelie. Solo, ko e kātokātoa ia ʻeta polokalama, tataha pē he tohi ʻEfesō ʻosi, ʻoatu mo hono ʻū potohi fakamoʻoni. Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni kuo ke fakahoko ʻi he tohi ko ia ʻEfesō. Ko e pē heni ʻoku ʻomai he niʻihi ko eni ʻoku nau muimui mai ʻi heʻeta polokalama, ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ke fai ha vakai ki ai, ko e fehuʻi ʻuluaki, ko e ʻeke mai he tokotaha. ʻA e ʻOkusitino ʻoku ne fehuʻi mai, Faifekau, ke kātaki muʻa ka ke toe kiʻi ʻomai muʻa ha kiʻi ʻuhinga, ko e hā ko ē ʻuhinga ʻo hono fakahingoa ʻo e siasi, ko e siasi Hepisipa. ʻIa, mālō ʻaupito ē Solo, ko e ʻuhinga ʻo e Hepisipa, ko e toenga ʻo e kiʻi kau pōpula ko ē fakafoki ko ē mei Pāpilone. Ko ia. Manatuʻi naʻe tō e fuʻu houhau lahi he angahala ʻa ʻIsileli. Pea fai tuʻutuʻuni ai e ʻOtua ke ʻave. Tuʻutuʻuni ai kia Nepukanesa mo hono mafi, mo hono puleʻanga, mo hono kau sōtia, mou ō fakafoki mai e fānau. Ko e ʻOtua pē ia. Naʻe ʻikai ke ō ia he mafi ʻo Nepukanesa. Ka ko e mafi ʻo e ʻOtua naʻa ne foaki. Hanga ʻe he ʻOtua foaki hono mafi ki he fili ke haʻu ʻo akoʻi. He ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga hono ʻave ke ʻave fakaʻauha, ko e ʻave ke akoʻi ʻene fānau. ʻOku natula pehē ʻOtua. ʻOku ʻatā e ʻOtua, meʻa ko ē, tatau pē mei he foʻi meʻa naʻe hoko ki Pāpilone, mo e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko kia meʻa, kia Siope. Meʻa tatau, ʻikai ke toe kehekehe. He ʻoku mafai e ʻOtua ke ne meʻangāueʻaki ha meʻa ʻi he ʻunivēsi. ʻIkai ke taʻofi ia he ʻOtua. Sai, tā ko e ʻuhinga ia ʻo e meʻa. Ko e Hepisipa, ko e mali ʻa Siosaia, ko e tuʻi ia ʻi ʻIsileli. Pea ko e tuʻi kovi ʻohua taha ia. Pea ʻikai ngata ai, pea naʻe fakahingoa ko Hepisipa. Pea ko Hepisipa ʻoku maʻu ia he 62 veesi 4. He ʻikai toe ui ko ē ko Semama pe ko Lala. Ka ʻe ui ko ē ko Hepisipa, ko e toka ki ai hoku loto pe ko hoku finangalo. Ko e ʻuhinga, he ʻikai ke toe fai hano nofo kovi, mo ha angahala, mo ha nofo taʻemali, ka kuo pau, ko e ʻuhinga ʻo e Hepisipa, ko e tokotaha mali. Ko e ʻuhinga ia Hepisipa. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakahuafa ai e siasi, koeʻuhi, ko e kiʻi kau pōpula, naʻe toe mai mei he fakaʻauha, mei he ngāue pōpula, ʻo nau ō mai ʻo fokotuʻu e siasi, ʻo ui ko e siasi Hepisipa. Ko e tali pē ki ai kapau ʻoku toe ʻi ai ha ʻilo loloto ange ʻa e tokotaha ko ena, pea ʻoku ou fiefia ke ne vahevahe mai ʻo fakakakato mai ʻeku taʻeaʻu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻosi mahino ʻaupito ʻa e tali ko ia kuo ke ʻomai. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ʻe he tokotaha ko eni, ʻe Kelepi, ʻoku ne ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni, ʻa fēfē ʻa e kakai, pe ko e kau sipoti, tau pehē ko e kau sipoti, ʻoku nau tuʻumālie pe milionea pē kinautolu, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻapasia nautolu ki he ʻOtua pea ʻoku ʻikai ke nau lotu. Ko e hā ʻoku tāpuakiʻi ai pē ʻa e kakai pehē, fēfē ʻa e kakai pehē, ko e ʻuhinga ia e fehuʻi ʻa Kelepi. ʻE Solo, ʻoku mālie ʻa e fehuʻi, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatokangaʻi he tokotaha fehuʻi, ko e ongo foʻi meʻa kehekehe ʻaupito, ʻaupito e tuʻumālie, pea mo e foʻi meʻa ko ē ʻoku ui ko ē ko e monūʻia. Ko ia. ʻE. Fakatokangaʻi ko e foʻi meʻa fakamatelie e tuʻumālie mo e monū, tau pehē monūʻia ʻoku maʻu ʻeku loto. ʻO maʻu ʻeku loto ko e 10 miliona. Pe ko ha kau tuʻumālie pē ia naʻe talu e tupu hake ʻenau kui, mo ʻenau tamai, mo ʻenau tamai, hūfanga he fakatapu, pea tānaki, manatuʻi ko e kau pālangi, ko e kakai tuʻumālie ia kinautolu ia, ʻuluaki ʻoku ʻikai ke nau kau fua ʻenautolu ha kavenga, ua, pea ʻoku tānaki ʻa e kui ki he tamai, ki he foha, ke haʻu ki he tamai, pea tānaki e tamai ki he foha. Ko tautolu ia ʻoku ʻikai ke pehē. Ko tautolu ia ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu. Ko tautolu ia, naʻe talu pē ʻetau tupu hake ʻa tautolu he loto fale masiva, pea naʻe tau tupu hake pē tautolu ia ʻo fetaulaki ai mo e ʻOtua heʻetau masiva. Ko ia. Ko e lotu, Solo, ʻoku ʻikai ko e lotu ke hao hotau laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tuʻumālie taha ia. Talaange ki he tokotaha fehuʻi ko ena, ʻoku ta tuʻumālie ʻe taua ia ka ʻoku ʻikai ke ta tuʻutāmaki. Ko e kau milionea ko ē ʻi māmani. Ko Lasalosi mo Taivasi. Taivasi, kai he tēpile mahu. Lasalosi, tufi momo. Ko taua ko ē ʻoku masiva kae kae tufi momo. ʻOku ta tuʻumālie ʻa taua he puleʻanga kahaʻu. Kae tuʻumālie ʻa Taivasi ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Tuʻu ʻo kehe, ʻo ngaahi meʻa kehekehe ia. ʻA e tuʻumālie ʻi māmani, kae ʻalu ki heli ʻi he maama kahaʻu. Ka ke fakalotolahiʻi atu e tokotaha fehuʻi ko ena, meʻa lelei ko ʻeta masiva, ko hono ʻuhinga he kuo pau hota hala ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO tuʻumālie ai. ʻOku ʻikai ke lau, ko e ongo meʻa ia ko ia, ʻoku ʻikai ke, kuo pau ke tau ʻi māmani, ʻo ngāueʻi ʻa e matelie, pea ʻe ʻaho ko ē, hotau tānaki tuʻungaʻi ki he puleʻanga, pea tuku kātoa e paʻanga hē, tuku hē mo ʻete motokā, mo ʻete saliote, mo ʻete hoosi, tuku hē mo ʻete pisinisi, ka te fononga kita ʻo ʻolunga ki heʻete ngāue naʻe fai ki he Tohi Tapu. Ko ia. Moʻoni ʻaupito, Faifekau. Ko e fakakaukau fakaʻosi ʻi he ngaahi tohi ko eni, Faifekau, ʻoku ke talanoa ki ai ʻi he tohi ko ʻa Paula. ʻA ia ʻoku lava ke tau sio atu ai ko e ngaahi ngāue ʻoku ne fai, ko e fanga kiʻi siasi iiki hono fokotuʻu, hangē ko e fokotuʻu ko eni, ʻoku ke talanoa he ʻaho ni kuo aʻu mai ʻene fokotuʻu ʻa e kiʻi siasi ko ʻEfesō. Ko e fakakaukau, ko e fokotuʻu siasi, ko e meʻa lelei, ʻoku ʻikai ko ha meʻa, he ko e kakai niʻihi ʻoku nau fehiʻa, ʻi he niʻihi kuo ʻohovale pē ʻoku fokotuʻu ha kiʻi siasi, kuo ʻalu ki ai ha kāinga, ʻoku hangē ʻoku manumanukiʻi kinautolu, ʻoku nau ō ʻo fokotuʻu meʻa foʻou, kae ke mou ō mai pē ke tau nofo pē he tau fuʻu siasi lahi ko eni naʻa tau tupu hake ai mo e meʻa. Ko e fokotuʻu siasi, fanga kiʻi siasi pehē ni, naʻe feʻunga pē ia mo e kuonga ʻa Paula, he ko e kuonga naʻe lahi kakai naʻa nau lotu hīteni, pe ʻoku kei feʻunga pē ia ke fai ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ni. Mālō, ʻApitu Solo, pea ko e fehuʻi mālie ʻoku ke fai, ka koeʻuhi, pea ko e fehuʻi mahino hono tali, Solo. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, ko e meʻapango pē ko hono ʻuhinga, ko e ʻikai ke tau ngāueʻaki e laumālie totonu e ui. Ko e ʻuhinga naʻa ta lave ai ʻanenai ki he talanoa ʻa Paula ki he mahuʻinga e fatongia ui. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he ko e siasi, ko e meʻa, ko e ʻuhinga e foʻi lea, ko e hā e siasi, ko e fehuʻi ia, ko e hā e siasi. Pea ko hono tali ʻoku pehē, ko e siasi, ko ha falukunga kakai, ʻoku nau laumālie taha, ngāue taha, nima taha, fakakaukau taha, ʻatamai taha, pea nau ngāue fakataha. Ko ia. Pea ke sio ai ki he tāpuaki ʻo e meʻa ko e siasi. Ka koeʻuhi, kuo tau aʻu ki he kuonga kuo hū e tēvolo ia ʻo puleʻi e siasi. ʻAki e mafai, ʻaki e langilangi, ʻaki ʻenau fakafahufahu, ʻaki ʻenau fie ʻeiki. Pea hū e ngaahi meʻa ko ia, ʻo ne hanga ʻo toʻo kotoa ʻa e langilangi ʻo e siasi, kae hoko e fuʻu siasi ia, ko e fakatahaʻanga ʻo e kē, ʻo e taulau, taukape, ʻo aʻu ki he felotomamahiʻaki, mavahe fāmili ko ē. Ka ke fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Pe ʻoku mavahe loto lelei, pe ʻoku mavahe loto ʻita, ka ko e ʻOtua, ko hono finangalo ke movete e kosipeli ʻi māmani. Natula ia e lotu, ke movete e kosipeli. Taimi ʻe taha, tau tatolo feinga ke fakamāʻopoʻopo, pea ʻikai ke tau toe fie manga atu. Ka ko e ʻuhinga ia ʻo e fakamāʻopoʻopo e tohi Mātiu, Solo, he vahe 20 veesi 19. Mou ō ki māmani, ʻo ngaohi e kakai kotoa pē, ke nau hoko ko ʻeku kau ako. Akoʻi kinautolu, pea papitaiso kinautolu, pea mou malangaʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e fekau lahi, ke movete e siasi ʻi māmani, koeʻuhi ke faingofua e kapo ʻa māmani ʻe he kosipeli, kae lava ke tōʻulu ʻa e kau māʻoniʻoni, ke tānaki e fua ko ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito. Faifekau, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he fakahoko ko ia e konga ʻuluaki ʻo ʻeta polokalama, mo e konga hono ua. Ka ʻoku ou tui ʻoku ou vakai hake heʻeta taimi, Faifekau, te u ʻoatu e faingamālie ke fai ʻeta fakamāʻopoʻopo ʻi heʻeta toenga taimi. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, ko e kiʻi taimi ko eni ke ta foki muʻa ki he foʻi taimi ʻo e fakatanga lotu, pe ko e taimi ʻo e ʻahiʻahi vela ʻa ē naʻe hoko ʻi Tonga. Solo, ʻoku ou fakamolemole atu, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e laumālie ia ʻo e ʻOtua ke ta hanga ʻo tuku hifo ʻa e fakatanga lotu. ʻIkai ʻaupito. Ko e ʻuhinga ʻo ʻeta lave ki he meʻa ko eni, ko hono ʻuhinga ke toho mai e Tohi Tapu, pea ʻomai leva mo e foʻi hisitōlia ko ē ʻo e fononga ʻa Tonga, ko e foʻi meʻa tatau pē naʻe hoko he ʻuluaki siasi. ʻA e fakatanga vela ko ē naʻe fai he ʻuluaki siasi, meʻa tatau pē mo ia ʻoku hoko ʻi Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke makatuʻunga eni ke ta talanoa ke tuku hifo ai e tuʻi, pe tuku hifo ai e houʻeiki mo e meʻa. Ka ko e foʻi ʻata totonu naʻe hoko ʻa e moveuveu mei ai, ʻa eni ʻoku kei totolo ʻa e afi ko ia he ʻaho ni. ʻA ia ko e ngatangata foki e uike kuo ʻosi ʻe Solo ʻi he tautea ko ia, mo e fakamamahi naʻe fai ki he fefine ko ia, ko naʻe pekia fakamaʻata ko ia ʻa e fefine ko ia ko Kaufoʻou. Pea ko e ʻaho ni te ta hoko atu eni, naʻe ʻi ai ʻa e kau fefine ʻe toko fitu. Naʻe fakaheeʻi ʻe he pule kolo ʻo Nomuka ki he kiʻi motu liʻaki ko ia ko Tonumea. Koeʻuhi ko ʻenau fakafisi ʻi ha fono ke nau liʻaki ʻa e Siasi Uēsiliana. Talaange pē nautolu heʻikai pē ke nau tafoki nautolu. Pea ko e ikuʻanga, naʻe fai tuʻutuʻuni e pule kolo ʻo Nomuka, ʻave kinautolu ʻo fakaheeʻi ki Tonumea, ko e kiʻi motu liʻaki. Ko e taha, naʻe fakamatala ʻe Sio Katame Tupou, pea mei Houma, Tongatapu, ʻa ia naʻa ne lolotonga tauhi ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi Nomuka. ʻA hono tuʻutuʻuni ke ʻave pē ʻa e kakai fefine, naʻe ʻikai ke ʻave ʻe he puleʻanga ha meʻatokoni. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga ko eni ʻa Sio Katame, ko e foʻi toko fitu ko ē naʻe ʻave ki Tonumea, naʻe tuʻutuʻuni ke ʻave, ʻoua naʻa taʻofi ʻe he puleʻanga ke ʻoua ʻave ha meʻakai ke fafanga kinautolu. ʻAve pē ʻo tuku ai ke nau kumi pē ʻenau moʻui ʻi he funga pē ʻo e kiʻi motu. Ko e taha, naʻe ʻi ai e hia, naʻe ʻi ai e, tokua naʻe, ko e hia ʻa e kau fefine naʻa nau talangataʻa ki he tuʻi. Naʻe pehē ʻe Sio Katame Tupou, ko kinautolu naʻe kei fiemaʻu ke nau tuʻu maʻu ʻi he Siasi Uēsiliana, naʻe fetuku kotoa kinautolu ki Pangai Lifuka, ʻo tuku pōpulaʻi kinautolu ai he ʻapi ʻo Tēvita Tonga Mohenoa. Ko e faifekau ia ʻi Pangai ʻi he Siasi Uēsiliana he taimi ko ia. Ko e toki meʻa fakaʻulia moʻoni ʻe Solo, ko hono ngaohikoviʻi ʻi hono tānaki mai ʻo e toenga ʻo e kau Uēsiliana ʻo Haʻapai, Haʻano, Lifuka, Lofanga, Nomuka, pea mo Felemea, naʻe tānaki e kau nautolu toetoenga ko ē, nau kei pipiki ki he Siasi Uēsiliana, ʻa e kakai ko ia, ʻo tā fakamamahiʻi fakaʻaho kinautolu, tā ʻaki e ʻakau, tā ʻaki e ngaahi meʻa pē ʻoku ala maʻu, ke nau hanga haha ʻaki ʻa e kau kakai ko ia, ʻo aʻu foki ki hono haha ʻaki kinautolu e ngaahi pati ko ē ʻenau ngaahi meʻafana. ʻI he lolotonga ʻa e fuʻu fakamamahi ʻo e lotu ko eni. Fakamamahiʻi e lotu ko eni. Naʻe taʻemālōlō e lāunga ʻa e faifekau sea, ʻa Misa Molitoni. Toutou lāunga ki he tuʻi mo e palēmia ko ia Misa Peika, ʻoku taʻefakalao e meʻa ʻoku mou fai. ʻA hoʻomou fakamamahiʻi e kakai ʻoku nau pule ki heʻenau tui fakakalisitiane. Naʻe ʻikai pē ke maongo, ke aʻu ki he finangalo e tuʻi, ngata pē ʻa e lāunga ia ʻia Misa Peika ko e palēmia. Pea naʻe tupu ai ʻe Solo ʻa e fakakaukau ko ia ke fai hano fakapoongi ʻo e palēmia. Naʻe aʻu ki he ʻaho, naʻe aʻu ki he ʻaho, ko ē naʻe fakakaukauʻi ai ko ē ke fai hono fakapoongi ko ē ʻo e palēmia, ʻaho 13 Fēpueli, ʻo 1887. Feingaʻi ke nau hanga ʻo tāmateʻi ʻa e kau pōpula. Meʻapango pē naʻe hoko heni ʻa e ʻikai malava ke fakahoko ʻa e fakakaukau. kae tuʻutuʻuni he Palēmia ke veteki, pea tāpuni, pea veteki pea mo e kau faiako e Kolisi ko Tupou. Ko e talaloto ko ē ʻo e fakakaukau ko eni Solo, ko e maʻu hangatonu pē ia mei he foha ʻo Misa Peika. Pea ui ʻe Misa Peika, ʻisa, ʻo Misa Molitoni. Maʻu hangatonu pē ia, pea mei he foha ʻo Misa Molitoni. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe tuʻutuʻuni ai ke veteki pea tāpuni e Kolisi ko Tupou, naʻe ui leva ʻe Misa Molitoni, ʻa e kau ako. ʻOsi ko ia pea fai ʻenau lotu. ʻOsi ʻenau lotu pea sipela mai ʻa e 482. ʻA e himi ko ia 482 ʻo ke nau hiva ai. Veesi ʻuluaki, hili ʻa e laʻalaʻā ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻalotāmaki ē ʻe toki ʻafua, ʻosi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa hopo ki ʻuta. Solo, ko e fakaloloma ʻo e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻosi pē sipela ʻe Misa Molitoni, pea hiva atu ʻa e kolisi, pea ʻikai ke toe lava kinautolu ia hiva. Kae lele noa pē honau loʻimata, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe toe lava ʻo hiva. Kae hiva tokotaha mai pē ʻa e puleako. Heʻenau fakaongoongo, ko e hā e meʻa ʻe hoko kia kinautolu, mo ha tautea ʻo kinautolu kuo tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi ke veteki pea tāpuni ʻa e ʻapiako. Pea ko e ʻosi e veesi ʻuluaki, pea ne toe sipela mai ʻe Molitoni e veesi ua, hili masiva ē kae maʻu koloa, hili ʻa e vaivai mālohi noa, ʻosi ʻa e ʻitengia tō mai ʻa e ʻofa, hili ʻa e ngāue mālōlōa. ʻIkai toe lava ha taha ia hiva he fānau ako. Ko e puleako pē Misa Molitoni pē ʻoku hivehiva. Pea hivehiva ai pē, nau fetangihi ai pē ʻo aʻu ki he fakaʻosi ʻenau lotu ʻi he ʻaho ko ia. Solo, ko e kau maʻata, ko e toto e kau maʻata, ko e pulopula ia moʻui ai e lotu fakakalisitiane, ne leleakiʻi e kosipeli. ʻA e fānau ako Kolisi ko Tupou, ʻa Misa Molitoni Sioatama Tupou, ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē kuo mou afea ʻetau polokalama, fakamālō atu Solo, lava ʻaho ni, ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi he lava ko ia ʻa e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou kau mai mo kimaua ʻi he polokalama ko ia ʻo e uike ni, pea mo e fakaafe ai pē kiate kimoutolu, mou toe meʻa mai pē he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu ki he polokalama Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa ā.